Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının primariyanın nasaatçıların işini bir vakıda götürän Stepan Kara. Zaman hayır olsun sizä, Stepan Dmitriç, hem dä çok saa olun, ani herzaman kabledersiniz bizim teklifimizi da büük havezlän gelersiniz Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına da katılêrsınız bizim yayınnara. Zaman hayır olsun. Çok saa olasınız, ani teklif edersiniz beni sizin programalarınıza. Çünkü sizin programalarınız herzaman pek şırılı geçerlär, pek gözäl. Bu için saa olasınız. Saa olun siz dä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniya studiyasında. Kalın bizimnän. Canavar ayın 29-unda tamannandı 15 yıl, nasıl Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyası çalışêr eni statusa görä. Stepan, var nasıl sölemää, ani siz yakın 10 yılın süresindä katıldınız bizim yayınnarımıza, bilersiniz hepsi uzmannarı, angıları çalışêrlar gagauz kompaniyasında. Ne var nasıl bütündän söleyäsiniz Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarı için? Dooru sölediniz, ani yakın 10 yıla vakıt pek hızlı geçti. Nicä bän çekettim katılmaa sizin programalarınıza, çekettim katılmaa taa açan gençlik organizaţiyanın başıydım. O zamandan siz çaarardınız, konuşardık Gagauziya işleri için, gençlär işleri için, ne problemalar var bizdä. İsteerim sölemää, ani sizin programalarınızı herzaman büük havezlän sizin programalarınıza gelerim. Zerä herzaman olêr gözäl bir bizdä dialog, angısında biz konuşêrız, açıklêêrız büük problemaları, angıları büün insannarı интересуют. Bu iştän isteerim sölemää, ani Gagauz radio televizionunda çalışêr pek profesional işçilär, angıları bilerlär kendi işini, angıları pek gözäl yapêrlar kendi işlerini. Hem dä bu işlän ilerlederlär bizim avtonomiyamızı, bizim Gagauziyamızı. Büük hodulluklan isteerim sölemää, ani herbir programayı sizinnän yazêrım, çünkü pek gözäl gagauz diliniz. Saa olasınız. Bezbelli hepsi bilerlär, ani Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyası bu tek kompaniya dünnedä, angısı gagauz dilindä çalışêr. Kompaniyanın uzmannarı 15 yılın süresindä hazırlêêr türlü meraklı programaları hem haberleri gagauz, moldovan hem rus dillerindä. Stepan Dmitriç, söleseniz, siiredersiniz mi hem seslersiniz mi bizim Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın yayınnarını hem dä angılarını taa sık siiredersiniz hem seslersiniz? Buyurunuz. İsteerim durgunmaa bu momentta, ani ales Gagauz radio televizionu o ilk hem tek televidenie, angısında konuşêrlar gagauz dilindä. Bütün dünnedä, sadecä Gagauziyada, sadecä bizim ana topraamızda var bölä televidenie. Bu için bän dä pek girgin duyêrım kendimi bu iştän. Çünkü gagauzlar çok var dünnedä. Her devletlerdä var, Bulgariyada da, Rumıniyada da, Greţiyada, Rossiyada, Turţiyada, Braziliyada, bütün dünnedä gagauzlar var, ama sadecä bizdä kuruldu bu kompaniya. İsteerim sölemää saa ol o insannara, angıları durdular bu kompaniyanın çeketmesindä, angıları verdilär kendi vakıdını, kendi saalıını, verdilär kendini bu kompaniya, ani deyni olsun gagauzlarda ölä bir er, neredä onnar konuşabilsinlär da bütün dünneyä götürsünlär o problemaları, o istedileri, angıları onnarda var. O işlerini, angıları isteerlär işitsinnär başka devletlär, bizim dostlar, bizim partnörlar. Bu için onnara çok saa olsunnar onnar, ani onnar bu işi yaptılar. Hem dä çok saa olsunnar o insannar, angıları büünkü gün bu işi ileri götürerlär. Bu işi onnar kapatmadılar, bozmadılar, ama sadecä her yıldan, her yıl biz göreriz, ama ani Gagauz radio televizionu her yıl o kalkınêr, kalkınêr, kalkınêr. Her yıl bir şeylär eni var bu kompaniyada. Dooru sölediniz, büünkü günnär internetin yardımınnan var nasıl siiretmää haberleri, türlü yayınnarı, angıları hazırlanêrlar bizim Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasında. Bilerim, ani çok dostunuz var sınır aşırı başka devletlerdä. Söleseniz, siz onnarlan lafedärkän, söleerlär mi, siirederlär mi onnar bizim yayınnarımızı? Var çok arkadaşlarım, ama bu iştän, ani büün var gagauz televideniyanın var saytı. Büün onnar var YouTube'da da videolar. Bu iştän taa kolay dostlarlan konuşmaa, göstermää onnara. Burada çıkardık programayı, orayı gönderdik, onnar bakêrlar, kendi мненияsını söleerlär, nicä, nasıl bakêrlar, onnar da bişey eni üürenerlär gagauzlar için. Var nasıl sıkı baalantılar tutmaa büünkü gün başka gagauzlarlan, söleyecez, dünneyin türlü devletlerindä. Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın yayınnarına katılêrlar avtonomiyanın yaşayannarı, musaafirlär başka devletlerdän, angıları pay olêrlar siiredicilärlän kendi fikirlerinnän, türlü sferalarda yaratmaların işinnän. Da herbiri pek meraklı insannar, angıların aazlarından öter paalı, pak, şıralı bizim ana dilimiz. Stepan Dmitriyeviç, siz var nasıl sölemää, ani yakın 10 yıl nicä katılêrsınız, taa ileri söledim, bizim yayınnarımıza, maasuz Gagauziya gün-gündän programasına, hem dä Günün konusu, taa ileri programanın adı, tutêrsınız aklınızda, hep siz ilk ozaman katılardınız. Tutêrım aklımda ilk sizin katılmanızı programaya, taa ozamannar, yakın 10 yıl geeri, genç gagauz çocuun aazından öttü pak ana dili. Bän ozaman şaştım, düşündüm, neandä sizdä bu kadar sevgi kendi ana dilinä. Çünkü 10 yıl urmaa geeri siz taa 20 yaşında yoktunuz, var nicä sölemää, ama sizdä o kadar şen, gözäl, pak dili. Kimdän kalma? Evdä mi lafedersiniz ananızlan mı gagauz dilindä, ya da babularınızlan, dädularınızlan? Söleseniz. Bän küçüktän beenärdim ana dilimi, beenärdim Gagauziyayı. Gagauz dilini biz üürendik maali içindä, nicä bizdä söleerlär, başka uşaklarlan, bizim dädulardan, babularımızdan üürendik. Çünkü onnar lafedärlär gagauzça, biz dä onnarın yanında. Onnar bizdän herzaman rusça lafedärlär. Ama hep o kadar arasında onnar konuşardılar, lafedärdilär gagauz dilindä. Oradan da biz dä üürendik gagauz dilini. Sora okula gittiynän bän genä orada çok vakıdımı, çok, gagauz dili okulda benim, hem çok beenärdim bu dersleri, gagauz dilini hem kulturası vardı bizdä. Tutêrım aklımda, bän pek islää bilärdim, pek islää üürenärdim hem bilärdim gagauzların istoriyasını. Bizä gelärdilär, Dmitriy Savastin da bizä gelärdilär, sora başka anılmış Gagauziyanın insannarı. Hepsini onnar konuşardılar, bän herzaman yazardım benim defterimdä. Ondan sora okulu bitirdiynän bizim üüredici benim defterimi aldı kendisinä da braktı onu kendisinä, deyni sora bu defterdän ileri uşaklara okuma urokları. Bän herzaman pek islää oţenkalar kabledärdim gagauz dilindä, hem dä gagauz istoriya hem kulturasının uroklarında. Herzaman kabledärdim 9, 10. Bu iştän oradan da bän taa pek sıklaştırdım benim gagauz dilimi. Ondan sora bän maşinada gezärkän savaşêrım seslemää. Ne savaşêrım? Herzaman sesleerim sadecä gagauz radiosunu. Bu da bana yardım eder herzaman gagauz dilini taa islää üürenmää, taa islää tutmaa aklımızda onu. Zerä büün, к сожалению, pek az insan Komratta konuşêr gagauz dilindä. Bu iştän bän savaşêrım onu taa islää üürenmää, başka insannarlan da gagauz dilindä lafetmää. Deyni biz bu dili koruyalım, zerä hepsi insannarın en paalı ne var, o dil. Kaybelärsä dil, kaybelecek bizim naţiyamız da, bizim kulturamız, hepsi kaybelecek. Bu iştän biz bunu lääzım korumaa, zerä bu en paalı ne var bizdä. Artık bu gün yazêrız eksklüziv, söleyecäm ölä bir program. Çünkü sölediniz burada, ani sizin defterinizi aldı üüredici. Büünkü günnär çalışêr mı üüredici, hem dä var mı nasıl söleyäsiniz onun adını, lafını? Bän bitki sıra gittiynän bizdä oldu açık urok, bän gittim 4 yıl geeri, benim defterim orada taa durardı. Onda durardı. O benim üüredicimi adıydı Mahotkina Marina Andreevna. O büünkü gündä üüreder gagauz dilini. O pek derindän biler gagauz dilini, pek derindän biler gagauzların istoriyasını. Pek dooru annadêr uşaklara, доступно. Deyni büün sän seslämedän dä annayacan da bişey kalacek fikirindä. O pek dooru bizä annadardı urokları. Bu iştän bän düşünerim, bu iştän dä ölä Bän beendim bu. Bän ne isteerim sölemää, Stepan Dmitriç, ani o zamannar, o yıllar taa yoktu o kadar bizdä kiyatlar tiparlı gagauz dilindä. Onuştan sizin bu tefteriniz oldu ona nicä bir yardımcı material, angısını o kullandı. Sanêrım, büünkü gün dä kullanêr, uşaklara annadêr, ne soy gözäl bizim şıralı, pak ana dilimiz. Stepan Dmitriç, siz ikinci sozıv nicä ayırıldınız Komrat kasabasının primariyanın nasaatçıların aralarına. Geçän sozıvda siz en genç nasaatçıydınız. Ne var nasıl söleyäsiniz büünkü sozıvın nasaatçılarınnan? Burada bän sanêrım, ani var nicä çok sölemää, biz kendimiz dä göreriz, ne orada olêr, burada tartışmaklar. Nasıl siz bu hepsi, söleyecez, köşeleri aykırılêrsınız? Nasıl sizä uyêr çalışmaa onnarlan barabar? Çünkü insan hertürlü orada var da sizin dä omuzlarınıza ölä düştü bir iş şindi, ani siz Komrat kasabasının primariyanın nasaatçıların işini bir vakıda götüreni. Nasıl uyêr bulmaa laf büünkü nasaatçılarlan? Geçän nasaatçılar, geçän seçimnerdä nasaatçıları, onnar da iiydilär. Bu sozıvda ii nasaatçılar, yok nicä olsun bir türlü. Bir şeylär vardı islää geçän sozıvda, bir şeylär vardı kötü dä geçän sozıvda. Büünkü dä sozıvda bölä situaţiya. Var bir şeylär islää, var bir şeylär diil pek islää, ama... Burada isteerim çizgilemää, ani sadecä primariyanın nasaatçılarına, Gagauziyanın Halk Topluşunda da hep ölä. Hep ölä. Bu zerä büün Moldovada da situaţiya diil olsun uygun, uslu. Biz göreriz, ani büün Kişinövda da her pazarlar yapêrlar mitinglar, insannar çıkêrlar, o da bizi влиять eder, Komrada da, в том числе deputatlara, Halk Topluşunun deputatlarına da, bizim nasaatçılara da. Nicä bulêrız, Nasıl yaklaşêrsınız herbirinä, nasıl bulêrsınız laf, nasıl siz onnarlan konuşêrsınız? Bu işi götürmää deyni lääzım birazcık insannarda da lääzım olsun, lääzım insannık olsun. İnsannık lääzım olsun da, insannık lääzım olsun, hem dä sän lääzım birazcık annasın insannarı, göräsin, ne var onun içindä, ne o düşüner. Bu iştän açan sän bu işleri annêêrsın, biraz psihologiya da lääzım bilmää, bilmää, üürenmää. Psihologiya da bän beenärdim, herzaman okardım. Bu iştän herbir insana lääzım индивидуальный подход olsun, bilmää, herbir insannan naşey konuşmaa. Yok ölä bir общий bir formula olsun, angısı uyacek hepsi nasaatçılara. Herbir nasaatçılara lääzım olsun индивидуальный iş. Açan bu işi sän yapêrsın, açan sän fikirli yaklaşêrsın situaţiyaya, açan sän справедливо yaklaşêrsın bu situaţiyaya. Dooru. Dooru yaklaşêrsın situaţiyaya. Diil ölä, ani o benim dostum, o benim hısmım da bu işin biz onun tarafını tutacez. Bu işlär bizdä yok. Bizdä orada var, biz tutêrız ortayı, kim dooru, herzaman onu da savaşêrız, onun işini savaşêrız da çözmää. Bu iştän bölä situaţiya. İilin diil, ama iş gider yavaş-yavaş, çalışêrız da rezultat var. Stepan Dmitriç, isteerim sölemää, ani şindi yakın 8 yıl çalışêrsınız nasaatçı. Kaç oturuşta biz bulunmadık. Bän isteerim sölemää, ani bän işitmedim bir sıra, ani siz sesinizi kaldırasınız. Siz esaplı bir insansınız. Bän sanêrım, bölä insannar lääzım büünkü gün olsun diil sadecä primariyanın nasaatçıların aralarında, ama herbir Gagauziyanın bölümnerin aralarında. Çünkü bölä insannar, angıları dooru becererlär almaa nesoy karar, insana yaklaşmaa, bu en dooru, hem dä kalmaa insan, nicä büünkü gün bän görerim sizi. Da, da. Ama da bilersin, primariyanın nasaatçıların işi o ölä bir cuvaplı bölüm. Bir iş, açan kendin nasaatçıysın, ama başka, açan sän lääzım götüräsin toplantıları, kabledäsin dooru kararları. Nasıl sizä uyêr bunu yapmaa, söleseniz? Nasıl uyêr? Biz bizim nasaatçılarlan toplanêrız, konuşêrız. Yok bölä, ani bän söledim bölä, bölä olacek. Biz konuşêrız. Üüreneriz, herbir oluş, herbir situaţiya, onnar diil bir türlü. Bu iştän herbir situaţiyayı konuşêrız, üüreneriz bitkiyädän, herbir detalleri üüreneriz. Ondan sora iştän biz принимать ederiz dooru karar. Dooru karar. Ne kadar uyêr herzaman kabletmää dooru kararları, söleseniz? Hep kadar tartışmaklar var sizdä orada. Herzaman uymêêr bizdä, ama savaşêrız bu işleri televideniyada kameraya göstermemää, ama hep o kadar olêr kamerada da dartışmalar bizdä. Zerä biz lääzım göstermää gözäl örnek bizim yaşayannara. Onnar ayırdılar bizi orayı, deyni fayda olsun bizdän, olmasın kavga, çekiş, zerä kavga hem çekiş islää işä getirmeer. İslää işleri bir erdä getirmeerlär. Onnar sadecä taa derinä sokêrlar o problemaları, angıları var. Bu iştän biz savaşêrız maksimalno dooru yapmaa, deyni olsun fayda en ilk bizim yaşayannara, o insannara, angıları seçtilär bizi televideniyä, biz utanmamaa o insannarın önündä. Sora da geldiynän eni seçimnerä, geldiynän onnara, olsun bizdän ne lafetmää, zerä bizdä soraceklar, siz 4 yıl ne yaptınız orada? Politika yaptınız ya da işleri yaptınız? Bän herzaman söleerim bölä. Bizdä var 2 ay yapmaa politika. O предвыборная кампания bizdä var. 2 ay sän anca yapasın politika, konuşasın, annadasın. Sora 4 yıl sendä var vakıt, ani sän işleyäsin. Dooru. 4 yıl sän işledin, sän sora 2 ay genä anca yapasın politikayı. Bir boyu var bizdä sadecä 4 yıl sadecä politikaylan da заниматься olêr. Bu diil dooru. Bu bizi ilerletmeer ileri. Bu fayda getirmeer bizim kasabaya. Bu sadecä yapêr, köstek koymaa, köstek koyêr, söleyecez. Köstek koyêr da sadecä insannara, nicä söleer gagauzlar, gözleri boyêr. İnsan da çekeder annamaa, neçin, naşı olêr, çünkü insan açan gider seçmää, herbirinin kandidatların var kendi programaları. İnsan sora çekeder annamaa, ama insan annadıynan iştän biraz geç dä olêr. Çünkü herbir kandidatın var kendi programaları, ondan sora açan onnar iştän geçerlär, söleyecez, olêr nasaatçı, onnar onda da programalar için dä, insannar için dä. Dooru, dooru. Çok örnek var bizdä bölä dä. 2020-ci yılda avtonomiyanın baş kasabasında çeketti kendi işini krizislän güreşmäk ştabı, kurulucuların birisi siz dä, Stepan Dmitriyeviç. Çalışêr mı kurum büünkü günnär? Hem dä ne fikirlän o zaman söleseniz, 2020-ci yılda siz onu açtınız maasuz Komrat kasabasında. Nu, bän bir iş annêêrım, ani bu pandemiyaylän dä baalıdı. Büünkü gün ne uurda bulunêrlar işlär? 2020-ci yılda konuştuk da açtık bu organizaţiyayı. Zerä vardı çok problema bizim yaşayannarda. Vardı problemalar, açan ihtär yaşlı insannar çıkamardılar dışarı almaa kendinä ilaç. Sora vardı problema, açan onnarın uşakları, nepotları kaldılar yurt dışında. Girämedilär Moldovaya. Bu ihtärlar kaldılar yalnız, onnara yoktu kim yardımcı olsun. Kış vakıdı, sobaya yakacak, bu işleri hepsini biz savaştık, hepsi insannardan, kim istedi katılmaa, kim istedi bir şey faydalı yapmaa, hepsi insan bir arası, kimdä kuvedindä vardı, onnar yardımcı oldular. Bu organizaţiyayı o zaman açtık, taa zerä çok insan gelämedilär biri. O zaman konuştuk da annaştık, üç uçak götürdük Turţiyadan, Evropadan bizim yaşayannarı biri Gagauziyaya, Moldovaya. Açan geçämärdilär sınırı. Açan geçämärdilär sınırı da yardımcı olduk onnara. Bu organizaţiya büünkü gündä çalışêr. İnsannara her ay yardım olêr. Bölä. Ne soy taa zeedä yardım insannardan, söleyecez, lääzım sizin kurumunuzdan? Neredän taa zeedä danışêrlar sizä bizim Gagauziyanın yaşayannarı? Ne soy yardım isteerlär? Türlü yardımnar isteerlär. Çoyuna lääzım ilaç, çoyuna lääzım медицинское оборудование, yataklar, neredä onnar yatêrlar, sora lääzım onnara инвалидный kolyaskalar var kimä lääzım. Sora var çok uşaklı aylelerä lääzım uşaklar deyni için yataklar, neredä onnar uyuyêrlar. Ruba, çok insannara lääzım ruba, deyni giyinsinnär kış vakıdı. Hepsi bu malları, Stepan Dmitriç, neredän alêrsınız? Bu mallar bizä gelerlär her taraflardan, insannardan geler, sora geler başka devletlerdän, onnarın bölä aynı organizaţiyalarından. Her erdän, nicä söleerlär rus dilindä, с миру по нитке. Primariya yardımcı olêr mı insannara, söleyecez, fukaarä insannara, çok ayleli uşaklara? Çünkü siz şindi bu bölümdä çalışêrsınız, söleseniz, ne soy yardım olêr? Bizdä var primariyada soţial komissiya, angısına bän dä girerim, bu soţial komissiyaya. Orayı bizim yaşayannar yazêrlar заявление, danışmakları. Orayı onnar takêrlar, koyêrlar dokumentleri, angıları подтверждать ederlär, ani действительно onnara lääzım bu yardım. Bizdä çok var insan, angıları hasta onko hastalıklarlan. Onnara da yardımcı olêrız. Bizdä var komissiya, angısı geçer da bu komissiyada herbir insanı biz bakêrız. Bakêrız, biz dä kasabıyı da bileriz, bileriz, diil sadecä bu kiyatlara operaţiya olêrız, ama taa bizim informaţiyada operaţiya olêrız da bundan sora biz yardımcı olêrız bu insannara paraylan, ilaçlan, yakacaklan kış vakıdı, ekmeklän. Bölä. Dediniz yakacaklan, artık dışarda ayaz, insan şindän yakêr sobalarını, söleseniz, primariya ne soy yardım verer pensionerlara, söleyecez, büük yaşta insannara, söleyecez, çok ayleli uşaklarlan nestä insannara? Geçän yıl bizdä vardı norma, bizdä ne kadar yakacak yakışêr vermää bir ayleyä. Ama yakacak yok, çok yoktu yakacak. Yakacaklar bittiynän, biz verärdik, primariya verärdi insannara paraylan. Kimä lääzım yardım. Zerä var insannar, angıları yaşêêrlar kvartiralarda, onnarda yok neredä yakmaa yakacak. Onnar gazlan, yok sobaları da. Onnar svetlän, gazlan yakêrlar, ısınêrlar kışın. Bu iştän bölä insannara, çok yoktu, ama ne kadar primariyanın kuvedindä vardı, yardımcı olduk paraylan. Ama bu yıl bu durum ne soy uurda bulunêr? Bu yıl da yardım olacek. Şindi sizä toçno söleyämeyecäm ne kadar, nicä, ama yardım olacek bu yıl da. Şindi dä yardım ederiz şindän, ama taa kışa yakın da genä olacek. A Stepan Dmitriç, odun tarafından ya para tarafı olacek bu yıl, nicä deersiniz? Primariya her yıl, kasabada var eski fidannar, angıları kurêrlar, onnarı keserlär, toplêêrlar yukarda mezarlıkta. Sora bu yakacakları onnar daadêrlar insannara. Ne kadar yakacak toplandı, bän bilmeerim büünkü gün, ne kadar orada var. Ama onnar bittiynän, iştän savaşêrız yardım etmää insannara, neylän yardım edebilecez. İnsannar kablederlär mi, pensionerlar, söleyecez, yardım primariyadan ekmek tarafından? Kablederlär ekmek tarafından, primariyadan yardım. Ondan sora yardım kablederlär insannar, angıları taa büük 80 yaşından. Sora primariya yapêr baaşış o insannara, angıları bir erdä в браке 50 yıldan zeedä. Bölä dä insannar bizdä var. Onnara da yardımcı olêr. Hem dä var taa başka da kategoriyalar. Stepan Dmitriç, canavar ayın 1-indä yaşlı insannarın günüydü. Söleseniz, ne soy yardım primariya verdi bizim yaşlı insannara? O yardım oldu te bu insannar, angıları 80 yaşından taa zeedä, hem dä te bu insannar, angıları 50 yaşında, 50 yaş bir erdä yaşêêrlar da. Ya da vardı bizdä ölä sluçaylar, baaşış verdik o insannara, angılarında, o karılara, angılarında çok uşak var. Bizdä vardı sekiz uşak, dokuz uşak vardı kimi insannara, yaşlı insannara, onnara da yardımcı olduk. Taa ne soy insannara yardımcı olêrsınız bu kategoriyalardan kaarä? Yardımcı olêrız gençlerä dä, sportsmennarä dä. Sora bizdä var kollektivlar bizim Gagauziyada, angıları gezerlär dünnedä sborlara, sorevnovaniyalara gezeriz. Onnara çok yardımcı olamêêrız, ama ne kadar var primariyanın kuvedindä, genä yardımcı onnara olêrız. Açan var bizdä ölä danışmalar bizä, ne kadar var nicä primariyadan vereriz. Sora ne paralar etişmeerlär, biz sorêrız bizim biznesmennarda, bizim yaşayannarda. Bizim yaşayannara da isteerim saa ol sölemää, zerä onnar da katılêrlar, onnar da yardımcı olêrlar bu uşaklara, bu gençlerä. Onnar gezerlär başka devletlerä, görerlär dünneyi. Onnar sora taa büük havezlän bu sekţiyalara katılêrlar. Gezmeerlär yollar üstündä boşuna, ama katılêrlar sporta, katılêrlar fikirli sekţiyalara, neredä onnar развиваться olêrlar, da sora bu ilerdä bizim fayda olacek bizim Gagauziyaya, zerä büün herbir devlettä en paalı ne o var, genä söleyecäm sizä, o bizim gençlär, zerä Hepsi bişey ne eni çıkêr, o gençlär herzaman düşünerlär, herzaman yapêrlar, herzaman bişey aaraştırêrlar. Hem dä belli ederlär bizi, gagauzları, başka devletlerdä, te insannara da, angıları bilmeerlär bizim için, işitmedilär bizim için. Siz bakın, bizim gagauz gençlär nereyi dä gitmesinnär, Rossiya, Evropa, Turţiya, Amerika, onnar her erdä kalkındılar üüsek uura. Dooru. Her erdä onnar, bizim gençlär, onnar pek potenţial, pek büük onnarda var potenţial, angılarını onnar başka erlerdä açıklayabilirlär. Bizlär için var возможностьlar. Şükür, ani Türkiye devleti yardımcı oldu da bizdä var türlü tedarıklar Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasında, neredä biz sizinnän programalar yazêrız da insan taa zeedä annêêr bizi hem dä işider, ne olêr bizdä burada Gagauziyada, maalesef, bu sportun ilerlemesindä. Ya alalım 10 yıl geeri, bunnar hepsi işidilmärdi, bilinmärdi bir şey. Dooru, çok saa olsunnar bizim türk arkadaşlar da, zerä büün onnar Gagauziyaya pek büük fayda yaptılar. Bütün Gagauziyanın istoriyasında o kadar yardım olmadı, ne kadar oldu onnardan bu bitki 10 yıl, ölä söleyecez. Yaptılar stadion bizä, yaptılar kolledž yaptılar, onu bitirerlär şindän. Yaptılar Dom tvorçestva bizä Komratta, yaptılar bolniţa yaptılar Komratta, Çadır-Lungada yaptılar Dom tvorçestva. Her erdä onnar katılêrlar, her erdä onnar yardımcı bizä olêrlar. Çok saa olsunnar. Bän ölä durêrım da düşünerim, ani deerim, sanki onnar yardım etmeydilär bizä burayı Gagauziya, sanki büünkü gün bizim avtonomiyamız olaceydı mı? Bän 100% уверенным, ani bizim onnar katılmaydılar o zaman o peregovorlara, o annaşmaklara. Annaşmaklara Gagauziya büünkü gün olmayaceydı. Onnar o zaman oldular garant, hem dä bu işlän, bu yardımnan büünkü gün bizim avtonomiyamız var. Hem dä ilerleer bizim avtonomiyamız. Hem dä ilerleer, düşünerim dä ilerleyecek ileri. Herzaman biz yardımcı olacez bu işä dä, olacez patriot kendi ana tarafımıza. Primariya da yardımcı olêr bizä. Çok saa olun, Stepan Dmitriç, ani katıldınız büünkü bizim kolbermemizä, ama çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız kutlayasınız Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarını 15-inci yıl dönümünnän. İsteerim sizi kutlamaa bu gözäl günnän. Ani siz 15 yıl zor bir iş yapêrsınız. Zerä bileriz, ani vardı sizdä dä burada çok dartışmalar, ölä söleyecez. İsteerim sizä adamaa, ani sizdä burada olsun uygun bir işiniz. Sizä bir taa az katılsınnar politikalan. Siz taa çok yapasınız burada ales o işleri, angıları büün lääzım Gagauziyaya. Açıklayasınız o işleri, angıları büün, angıların büün olacek faydalı bizim yaşayannara. Hem dä taa çok sizä eni tehnika, taa çok sizä современное оборудование, deyni siz taa качественно, taa kolay yapasınız kendi işinizi. Hem dä sizä saa olasınız, ani götürersiniz programaları üç dildä. Moldovada yok ölä analog. Sadecä Gagauziyada bölä, hem rus, hem gagauz, hem moldovan dilindä. Bu pek gözäl bir iş. Bu gösterer bizim açıklaamızı, deyni Gagauziya büün açık hepsi için. Büün bizdä burada ölä bir atmosfera, dostluk atmosferası, дружелюбная atmosfera. Biz herkezinä kayıl, herkezinä biz sevineriz, ani geler bizä. A bu hepsicii var благодаря sizin işinizä, благодаря вашему вкладу, angısını siz verersiniz bu kompaniyaya. Saalık sizä hem dayanmak. Çok saa olun bölä paalı laflar için, ama isteerim sölemää, Allah baaşlasın sizä dä saalık. Sizin diil kolay işinizdä. Saa olasınız. Usluluk dünnedä olsun, hem dä ii başarılar sizä. Saa olasınız. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. İsteerim getirmää sizin aklınıza, büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının primariyanın nasaatçıların işini bir vakıda götürän Stepan Dmitriç Kara. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında.